Venez, venez, mesdames et messieurs, entrez pour voir mes belles histoires. Venez, venez, les petits et les grands, ouvrez les yeux tout grands. Il y a du mystère, des farces et des secrets, de la tendresse, des rires et des câlins. Avec les rêves, on va comme de rien dans les pays lointains. Venez, venez, mesdames et messieurs, entrez pour voir mes belles histoires. Venez, venez, les petits et les grands, ouvrez les yeux tout grands. Il était une fois une petite fille blonde et frisée comme un mouton. Elle s'appelait Flora et elle chantait comme un pinson. Devenue grande, Flora décide de devenir chanteuse d'opéra. Elle part vivre dans une grande ville et elle travaille énormément avec un professeur de chant. Flora s'entraîne du matin au soir. Elle est si absorbée par ses airs d'opéra, ses roulades et ses vocalises qu'elle mange de la soupe brûlée et qu'elle se trompe de soulier. Mais ça lui est égal, car ce que Flora veut, c'est devenir chanteuse d'opéra. Un jour, le directeur du grand opéra Tralala téléphone à Flora. « Allô ? Je voudrais entendre votre voix, car je cherche une chanteuse d'opéra. »« Vous êtes engagée. » Et Flora devient chanteuse à l'opéra Tralala. Des centaines de gens viennent tous les soirs écouter Flora. Un soir, un monsieur apporte un gros bouquet à Flora. « Je suis Hugo, danseur de tango. J'aime beaucoup votre voix. » Et tous les soirs, Hugo revient. Elle le trouve drôle et gentil. Et le jour où Hugo demande « Voulez-vous m'épouser ?» Flora chante oui de sa plus jolie voix. Flora et Hugo se marient. Ils ont une première petite fille, puis une deuxième petite fille, puis une troisième petite fille. Elles sont toutes les trois blondes et frisées comme des moutons, et elles s'appellent Flore, Huguette et Florine. Flora est devenue Flora maman, et du matin au soir, en s'occupant de ses petites filles, elle chante. Seulement, elle fait tant de roulades et de vocalises qu'elle laisse brûler les frites, qu'elle oublie d'arrêter l'eau du bain et qu'elle mélange les souliers. Heureusement, papa Hugo danse le tango pour faire oublier tout ça. Mais un jour, Flora prend ses petites filles dans ses bras et elle leur dit « Mes chéries, c'est fini. Plus de roulades, plus de vocalises, plus de chansons à la maison et tout ira bien avec le bain, les frites et les souliers. » Flora devient une maman parfaite, mais elle n'a plus le temps de s'exercer à chanter. Et un soir, à l'opéra Tralala, la voix de Flora reste coincée. Les gens se mettent à siffler, le directeur se met à crier, et Flora se sauve sous les huées. Flora est désespérée. Je ne suis plus Flora chanteuse d'opéra, je suis devenue Flora à faire couler un bain, à surveiller les frites et à compter les souliers. Et elle se met à pleurer. Mais les trois petites filles disent « Tu sais maman, nous, on a grandi, regarde !» Huguette dit « Moi, je ne me trompe jamais entre le pied gauche et le pied droit. » Florine dit « Moi, je sais très bien arrêter l'eau du bain. » Et Flore dit « Moi, à la place des frites, j'ai envie de faire des gâteaux. » Les petites filles, quand ça grandit, c'est fou ce que ça sait faire. Maintenant, Flora a du temps pour faire ses roulades et ses vocalises et répéter ses airs d'opéra très compliqués. Elle peut recommencer à chanter à l'opéra Tralala. Alors, quelquefois, le soir, quand il n'y a pas d'école le lendemain, il y a trois petites filles, frisées comme des moutons, assises à côté de leur papa au premier rang de la grande salle de l'opéra Tralala. À la fin du spectacle, quand tout le monde applaudit, Huguette, Florine et Flore crient « Bravo maman, chanteuse d'opéra !»